Zozbain mazé bout dhila hotá hoór báiyain ókkol. Kórt kasári hoóde iín tuáñre fulice case one by one by one ekkán ekkán di fare. Tóile case goijjé hone? Fulice ze tuli fare de kórdot, case baní tuli fare, case íbar giyan no táibo, case gorí ezon tá fore do. Case yián malik ezon asé do. Asé de foikari. Foikari íba honnúa? Íba ki Ruáingga? Ki fulic? Náki Bangladecór manúic? Fulic hoóde foikari no fare. Tóile foikari íba Ruáingga né náki Bangali? Zibá maijjé buli hoór, mardar goijjé buli hoór, íba ki Ruáingga? Náki íba Bangali? Tóile íbare case goijjé de manúic íba honnúa? Maijjé de, mardar goijjé de case íba añár báiyoré maijjé, noóile añár fuaré maijjé. Héndilla case goijjé de manúic honnúa? Íba ki Ruáinggaye goijjé de? Náki Bangladecór pablike goijjé de? Case to mardar case goijjé de ehón. Nakonsorir uggúa, baade Ruáingga netara ókkole uggúa manúic mari félaiye, case yián. Buijjó né báiyain ókkol? Tóile case yián dile, case yián ki manúic íba maijjé de ki Ruáingga? Yián no hoó. Náki Bangladecór pablik? Yián no hoó. Buijjó né? Buzí no faridde. Tóile mardar case, noóile Ruáinggare maijjé. Ruáinggare maille case yián goijjé de hone? Ruáinggaye goijjé de, náki Bangladecór pablik goijjé? Foikari honnúa? Toi ehón to íbar ehón loi nizaiyóre tuáñlla endilla case ekkán óiye. Baade tará íbar giya di, thaim di, raman hoóde íba, óde ziyól di. Raman ziyól hoóde íba zibá hókum no, ziyólor hókum no. Ziyólor hókum no de ínoré alok gorí raké, ínoré hoóde raman ziyól. Temporary íbare kórdor thaim di, kórdor mazé thaim, kórdor raikké de. Íbar aijjó hodi buli hoór sabut no. Raman raké de íbare hodi hoi no fare. Tóile maincé ki hodi dóre, manúic íba zetín kórdottu fásala no ónole, hókum no ónole, íbare hodi no hoó. Yián ziyól no, raman eriya. Óde yiáno ziyól. Yiáno ziyól, ódode ziyól iye raké de alok. Ziyól hókum ói gilé ziyól alok raké, raman ziyól alok. Yián ekkán óde acúkken tong hoó, tong. Añára decór mazé acúkken tong hoó, kiyé tong acúkken hoó, héndilla ariya. Raman hoóde yián eri, Bangla hotá mazé raman hoóde yián, tong acúkken hoóde eriya. Toi ziín ziyólor hókum no, manúic ínoré alok ziyólot raké. Toi íbare Nakonsirir mazé, mardar case or mazé manúic uggúa mari félai, mardar case diye buli hoór. Toi íbar case or giris honnúa, Ruáinggare maijjé de, Bangali maijjé de, íba taijjó hone hoór báiyain ókkol. Toi báiyain dere uzu an mikká ói zagói. Toi yián muckil iyene báiyain ókkol, tuáñra zara gorí soó na. Tóile ARSAr zimmadari asé, Bangladecór mazé asé de ítara ukil hoçé íbar? Íbattú ukil dóra foittó, íbar ukil hoçé? Ziín case óilo de, mamela óilde ki bana báiyain ókkol? Fulice bazá dibo, kóre to fásala goríbo de, kóre to hone yián no za. Sóiyi na sóiyi, ba da kattú, hoikká to document beci asé, hoikkár hotáre biccác za kóre yián fásala goríbo de, hákim hoó de íbaye. Buijjó né báiyain ókkol? Tóile ARSAr to hákim hon, giya ukil honnúa? Ukil dóijje né ítara? Ére zimmadari, Bangladecór zimmadari asé, ítarattú ukil dóra foribó. Tóile sóiyi na sóiyi, hondilla case goijjé, hone case goijjé de yián to ARSAr ukile na pec gorí faribó. Onno maincé to pec gorí no faribó, ezazot to nai. Toi ARSAr ukile asamir egana boccíre hoi fare. Asamir ukile hoi fare de íbare endilla dóra diye, endilla eto lombor dóra, endilla case, íbar case óiye de, goijjé de case íba no Rohingya, no Bangladecor manúic, noóile Mog, noóile Borgua, noóile Hindu, noóile Christian. Íba fomana zagattú, íbar bafe goijjé, íbar báiye goijjé. Case gorí raikké de yián mazé fulice giya nelai, warrant nelai, íbare ehón case bañdí court ot tuillé. Yián ukilottú peca gora foribó. Te ARSAr ukil hoçé? Tóile añára ziín hoór iín febaror hotá, hóboror hotá, hákikot hoi faré de yiánor case or hoddúr de yián, Baade yián fomma hon no hoó de, fomma hoilé añárar Bangla hotár mazé dara hoó de, añárar hotár mazé yó kuçor dara hoó de, añárar Rohingya hotát ki hoó no fari. Bangla hotár mazé dara hoó, añárar Borma hotár mazé fomma hoó. Howá fomma loi diyé de ibáre. Howá fomma, ho lombor fomma, hoto lombor fomma loi ibáre diyé, añárar Bangladecor hotá dara are, hoto lombor dara, howá dara diyé ibáre kes baindí de. Buijjó né? Toi iín to aijjó ARSA r ukile zodi hoilé, tóile ARSA r ziín zimmadari asé, ítara zodi honó paper or mazé lekíre hoi faijjum de. Yían añára uore hóbor hoddin loi thana thani gorí, baade gura Bangladecor uore zargói, baade minister or uore zargói. Iín no gorí agottú añára cek gorí saiyé na. Buijjó né báin ókkol? Fulice dara di félaiye one by one, zete faiyé. Íbare gutai de, íbare kes goré de Ruáingga óito fare. Íbare one by one dile fulice kes goille, fulice dile matte fulice to kes goribo. Buijjó né báin ókkol? Buijjó né báin ókkol? Time pass ó, tiañ hóssa ó endilla ari. Toi yiánor kesor, kes íba hone goijjé de, yián tuwabo báin ókkol. ARSA r supporter báin ókkol, ukile ki hoiyé, ARSA r ukile ki hoiyé, Amir sábor ukile ki hoiyé? Ukil íbar fúañti accíl né? Íbare kuçot tulí de thaim mazé ukil accíl né? Íbar ukil. Ukil sára to kes bái no fare. Íbattú zodi dóri fela ukil no táile yó Bangladecor government ot íbar ukil dibo. Yián ekkán dostur niyom. Tuáñttú gana foicá to fucá gorí nai, ukil de government ottú, government hóssa loi ukil de. Íbar kes lorai gorí fela. Noóile ukil sára kes fásala ói no fare. Government e ukil dibo. Toi íbar ukil diyóre honó bái inde hotá tara hoiyé de endilla zodi tákile, toi yián hakikot buzí faijjum, íbar kes aró hoón asé. Ki yián céc? Yián baade ar kes asé nai? Híin ukile cek gorí fare. Íbattú yá kes hoón céc gorí félaiye. Ar sámne hoón asé. Íbare hoto zone hoó maincé goijjé de, Ruáingga hoto zone goijjé, Bangladece goijjé, yá Bangladecor government e kes gorí no fare, pablik táa foribo. Noóile íba fulic maijjé, fulicor baf maye kes goijjé, fulicor báiye kes goijjé. Noóile íba roccála, uggúa roccála maijjé, roccálar boine, roccálar báiye, íba kesor uggúa malik táa fore. Honíkka zodi kes no goille, fulice dóri no fare. Buijjó né báin ókkol? Te etolla hoódde kesor goijjé de mane uggúa manúic táa foribo. Etolla íbare añára Bangladecor maincóre duadi no gorí. Ar Ruáingga goijjé de né, tóile kes yián goille gobá furuk lage. Gobá Ruáingga zaibo de né. Buijjó né báin ókkol? Yián hodún nai niya. Gobá furuk bout dilla lage kuthor mazé zaite. Kuthor mazé enne kes ekkán bañdí dile, ín zara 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 cek goribo. Ín fattara, fattara añára banai félaibo. Buijjó né báin ókkol? Ere ki Ruáingga goijjé de? Ki Bangladecor government e goijjé de? Naki Bangladecor India goijjé de? Naki Bangladecor Mog goijjé de? Naki Borgoi goijjé de? Naki Kiristane goijjé de? Naki Bihari ókkole goijjé de? Añárar Amir sáb ola kes. Yián táa foribo re bái. Íbar kesor malik no táile fulice kes gorí no fare. Buijjó né bái? Hár decor mazé kanun ekku dilabe. Buijjó né? Toi yián ekkán honikka bái inde buzé de bái inde zana de bái inde ekkán uriyóre. Añárar ekkán buzái diba, kiyólla añára kut kañsari zai diyóre, añára yó tura mura añárattú tojurba asé. Buijjó né báin ókkol? Toi íba ei zotó dóra zotó asé, íbare one by one by one by maincé ducmoni gorí, kes gorí diri, añár fuare maijjé, et tarikor mazé añár fuare maijjé. Toi yián dara loi kuthot tule kuthot hoto sabut asé né, gobá furuk asé né? Tuaibo no táile motto kuthot hoto diyan halas gorí dilam, ine hono kes no. Buijjó né? Furuk de de, gobá furuk di no faille, hakim honodin tuáñre aman no rakíbo, e di félaibo. Tor kes céc. Buijjó né? Rakí fare, ekkán kesore dhula, dhula, dhula 1 bosór rakí fare. 1 bosór rakí fare. 45 din baade 45 din thaim di, 3 mac, tin motto 45 din thaim di fare. 1 bosór uore ekkán kes dhulai rakí fare. Thaim di di, thaim di di. Aijjó gobá furuk no fai, añárattu gobá furuk aijjó toiyar no, aijjó en zano ende kuthottu thaim do fulic. Endilla Foila foila 14 din, 14 din, 14 din, 500 din loibo. Baade ar motto 2 mac, 2 mac, 2 mac, 2 mac, tin motto lo. Baade ar motto no faille ar motto da iyan, iyan rata motto 2 motto lo. Bosór zaigói, kes iyan. Goba furuk zodi camil gorí no faille, kore kes iyan hótom gorí fela. Zodi tui ar nahón, tui nakosur, tui fulic ola kes goribi né, naki tolla kes goribi, tolla kes goribi wafes. Añí óita añáre bena hosure ziyól diye, añáre ziyól háraiyé, yíanor añí bisar sai. Hé hoilé óitattú yíanor mazé kes fighting gora foribó. Endilla ar báiyain ókkol. Te ziín ibá zodi zedún hótipuron sa, ibá zitile eriya. Te bazi giyé ziti gile yían kes no gore, hoóñttu gorir. Lorai goitte goitte de ziyól, baade kes lorai goitte de baade zan zaibo, hoóre no gore. Ín beci beci fucá lak bole, beci beci gari tel asé, tara wafes gore. Kes itar lamot lorai gore. Noile tattú ziyól hára, noile tattú ule hossa fucá gore diya hoó. Endilla ar báiyain ókkol. Ji, añárar báiyain buzí faijjó, ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.